ઉદાહરણ 1 ઉકેલો. પહેલું 2 sin 2 theta minus 1 is equals to 0 અને sin square theta minus sin theta minus 2 is equals to 0. ઉકેલ. એમાં પહેલું 2 sin 2 theta minus 1 is equals to 0. So therefore sin 2 theta is equals to 1 by 2. Therefore is equals to sin pi by 6. 1 by 2 એટલે means sin pi by 6. So therefore sin theta is equals to sin alpha નો વ્યાપક ઉકેલ શું હતું? k pi plus minus 1 raised to k into alpha, જ્યાં k belongs to z છે. So therefore 2 theta is equals to k pi plus minus 1 raised to k. આલ્ફા ની જગ્યાએ શું આવે છે? પાઈ બાય 6. k belongs to z. So therefore theta is equals to k pi by 2 plus minus 1 raised to k pi by 12. k belongs to z. તો આમ આપેલ સમીકરણનો વ્યાપક ઉકેલ આપેલ સમીકરણનો ઉકેલ ગણ k pi by 2 plus minus 1 raised to k pi by 12. k belongs to z છે. બીજું sin square theta minus sin theta minus 2 is equals to 0. તો માટે sin theta plus 1 sin theta minus 2 is equals to 0 એવા અવયવ પડે. માટે શું થશે? sin theta plus 1 is equals to 0 અથવા sin theta minus 2 is equals to 0. So therefore sin theta is equals to minus 1 અથવા તો sin theta is equals to 2. પણ sin theta is equals to 2 એ શક્ય નથી. તો માટે શું આવશે? ખાલી sin theta is equals to minus 1 is equals to શું કહી શકે? sin minus pi by 2. So therefore theta is equals to k pi plus minus 1 raised to k alpha ની જગ્યાએ minus pi by 2, જ્યાં k belongs to z છે. So therefore સમીકરણનો ઉકેલ ગણ k pi plus minus 1 raised to k minus pi by 2 છે. ઉદાહરણ 2 ઉકેલ શોધો. टू cos square theta minus root 3 cos theta is equals to 0. ઉકેલ. તો શું આપ્યું છે? 2 cos square theta minus root 3 cos theta is equals to 0. So therefore cos theta common નીકળશે. 2 cos theta minus root 3 is equals to
0 તો શું થશે cos theta is equals to 0 અથવા 2 cos theta minus root 3 is equals to 0. Therefore, also theta is equals to 2k plus 1 pi by 2 જ્યાં k belongs to z થયો અને અહીંયા શું થશે cos theta is equals to root 3 by 2 તો is equals to cos pi by 6. Therefore, theta is equals to શું મળશે અહીંયા 2k pi plus or minus pi by 6 જ્યાં k belongs to z. તો આમ આપેલ સમીકરણનો ઉકેલ ગણ 2k plus 1 pi by 2 જ્યાં k belongs to z ઉપગણ 2k pi plus or minus pi by 6 k belongs to z. ઉદાહરણ 3 cos x plus cos 2x plus cos 3x is equals to 0. ઉકેલ શોધો. ઉકેલ તો શું આપ્યું છે cos x plus cos 2x plus cos 3x is equals to 0 છે. So therefore cos 3x plus cos x plus cos 2x is equals to 0 લખી શકીએ. Therefore આનું સરવાળાનું સૂત્ર શું થશે એને આપણે કયા સ્વરૂપમાં મેળવીએ ગુણાકાર સ્વરૂપમાં મેળવીશું એટલે કે 2 into cos 2x થશે કેમ તો 3x plus x એટલે કે 4x by 2 તો મીન્સ 2x થઈ જશે into cos x કારણ કે 3x minus x upon 2 તો મીન્સ 2x minus 2x divided by 2 એટલે કે cos x plus cos 2x is equals to 0. So therefore cos 2x common નીકળશે તો શું રહેશે 2 into cos x plus 1 is equals to 0. Therefore cos 2x is equals to 0 અથવા 2 cos x plus 1 is equals to 0. Therefore શું થઈ જશે 2x is equals to 2k plus 1 pi by 2 જ્યાં k belongs to z અથવા cos x is equals to minus 1 by 2 is equals to cos 2 pi by 3. અહીંયા 2 pi by 3 એ કેવું છે 2 pi by 3 belongs to 0 થી pi છે. So therefore x is equals to શું થયું અહીંયા 2k plus 1 pi by 4 જ્યાં k belongs to z અથવા x is equals to 2k pi plus or minus 2 pi by 3 k belongs to z. તો માટે આપેલ સમીકરણનો વ્યાપક ઉકેલ અથવા તો એનો ઉકેલ ગણ
શું છે 2k plus 1 pi by 4 જ્યાં k belongs to z union 2k pi plus or minus 2 pi by 3 જ્યાં k belongs to z છે. ઉદાહરણ 4 ઉકેલો tan square theta plus 1 minus root 3 tan theta is equals to tan theta minus root 3 is equals to 0. ઉકેલ tan square theta plus 1 minus root 3 tan theta minus root 3 is equals to 0. Therefore, tan square theta plus tan theta minus root 3 tan theta minus root 3 is equals to 0. Therefore, tan theta common નીકળશે પહેલા બે માંથી તો tan theta plus 1 minus root 3 common નીકળે તો tan theta plus 1 is equals to 0. Therefore, tan theta plus 1 into tan theta minus root 3 is equals to 0. Therefore, શું થશે tan theta plus 1 equals to 0 અથવા tan theta minus root 3 is equals to 0. Therefore, tan theta is equals to minus 1 and tan theta is equals to root 3. Therefore, tan theta is equals to tan minus pi by 4 કારણ કે minus 1 છે એટલે 1 means tan pi by 4 ની વેલ્યુ 1 થશે તો minus 1 એટલે કે tan minus pi by 4 અથવા tan theta is equals to tan pi by 3. So therefore theta is equals to k pi minus pi by 4 જ્યાં k belongs to z અથવા તો theta is equals to k pi plus pi by 3 k belongs to z. તો માટે આપેલ સમીકરણનો ઉકેલ ગણ શું થશે k pi minus pi by 4 જ્યાં k belongs to z योग k pi plus pi by 3 જ્યાં k belongs to z છે. ઉદાહરણ 5 4 sin theta is equals to cosec theta નો ઉકેલ શોધો. ઉકેલ શું આપ્યું છે અહીંયા 4 sin theta is equals to cosec theta. So therefore cosec theta એટલે કે 1 upon sin theta is equals to શું થશે 4 sin square theta is equals to 1. Therefore sin square theta is equals to 1 by 4. So therefore sin theta is equals to plus or minus 1 by 2. એટલે કે sin theta is equals to sin pi by 6 અથવા તો sin theta is equals to sin minus pi by 6. Therefore theta is equals to k pi plus minus 1 raised to k into pi by 6. K belongs to z अथवा theta is equals to
k pi plus minus 1 raised to k minus pi by 6 જ્યાં k belongs to z. Therefore, theta is equals to k pi plus minus 1 raised to k pi by 6, k belongs to z, अथवा theta is equals to k pi plus minus 1 raised to k plus 1 કહેવાશે કારણ કે minus 1 into pi by 6 પણ લખી શકીએ આને. તો minus 1 raised to k plus 1 pi by 6, k belongs to z. Therefore, શું થયું? theta is equals to k pi plus or minus pi by 6 જ્યાં k belongs to z. તો આમ આપેલ સમીકરણનો ઉકેલગણ k pi plus or minus pi by 6 જ્યાં k belongs to z છે.